Hey everyone, we're back. Episode 6 of xoxo. I'm going to try and do more explanations this time now that I'm more awake. Alright, let's get into it. บอกแต่ว่าไม่ได้บอกจริงๆแล้วเป็นแฟนกับลูกเจ้าของเมาส์มาร์ทเนี่ยไม่เห็นต้องมาเปิดร้านชำเลยเรารู้แล้วนะคะว่าอาจารย์ม่านมุกไม่ใช่เป็นแค่เพื่อนเก่าคุณวาน Oh, and they're dating now, right? Officially? เป็นแฟนกันนะเราเป็นคนตั้งใจทำอะไรมากๆรวมถึงเรื่องนี้ด้วย They kissed. Oh, and that's where it ended. Oh, this is it. Okay. I heard their song reached 5 million views แมว as well. น้ำมีของไม่ให้คุณวานด้วยนกหวีดเหรอคุณวานมีกล้องวงจรปิดแล้วก็จริงอะแต่ครั้งที่แล้วก็เกิดเรื่อง It's a safety whistle. This is such a great idea. ก็เลยเอานก And หวี also ด it's a มา way ให้ of like, จะ come ได้ on. เป็นสัญญาณการขโมยอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์อะไรน่ากลัวอีกอะเป่าดังๆเลยนะแมวน้ำจะรีบมาหาทันทีเลยค่ะ ขอบคุณนะ Why is Mao Nam such a cute girlfriend? โอเคงั้นก็ถ้าอยากได้อะไรก็หยิบได้เลย Do you sell that at the store? So cute. I wonder if we see more development in terms of Manmuk and why she's being so evil. Believe you can and you're halfway there. โอเค That's ค่ะ true. เอ้ยเอ้าเมื่อกี้ปั่นมายังดีๆอยู่เลยอะน่าจะไปโดนอะไรสักอย่าง Me thinking maybe it was that guy งั้น stabbed her tires on the way out. คืนนี้นอนที่นี่ไหมล่ะเพราะว่าถ้าเดินไปมันมืดแล้วอะน่าจะอันตราย Stay. Look at her face. She's like, I want ไม่เป็นไร to. ค่ะพอมาน้ำอยู่แค่นี้เอง She's เดิน shy. ไปแป๊บเดียวก็ถึง Come on, Mao Now. This is not the time to be shy. You finally got her as a girlfriend. สวัสดีค่ะ That was cute. She almost like fall over. She's regretting her decisions already. เขาอุตส่าห์ชวนค้างทั้งทีปฏิเสธทำไมวะ หันกลับไปบอกว่าแมวน้ำเปลี่ยนใจแล้วค่ะ เฮ้ยประหลาดอ่ะ No, that's not strange. She hasn't gone anywhere yet. I mean, you haven't gone anywhere yet. Look, she's waiting for you to change your mind. Ah, that's smooth. Blow the whistle for help. เปล่าแบบนี้ปะ Smart. So smooth. I love the reversing. That bit seems like improv. What? แม่น้ำรอตรงนี้แป๊บนะ Accurate. เออ She just walks in. ผ้าเช็ดตัว Don't worry, it's not that messy. ชุดนอน แล้วก็แปรงสีฟันใหม่อยู่ในห้องน้ำนะ ค่ะ The good thing about her owning a store is that everything would be downstairs, like if they needed anything. คุณสมวันเนี้ยแมวน้ำเขาจะมานอนด้วยคุณสมคิดว่า
เราควรนอนกับแมวน้ำหรือว่า ให้เรานอนข้างล่างแล้วแมวน้ำนอนข้างบนดี There's nowhere to sleep on the floor. It's not going to be comfortable. Just sleep ระหว่าง together อั on น the bed. ที่หนึ่งนอนด้วยกัน แล้วก็อันที่สองเรานอนข้างล่างแมวน้ำนอนข้างบนJust sleep together. Come on. ใช่หรือเปล่าหนึ่งเหรอ นอนด้วยกันเนี่ยนะ จะนอนด้วยกันได้ยังไงอ่ะออกไปหาอะไรกินข้างนอกเลยไปคุยด้วยแล้วจะให้เรานอนกับแมว What น้ำ did you ได้ want? ยังไง You asked the cat and then แม you. วน้ำนอนข้างบนไหนดีแล้ว ได้ค่ะ เดี๋ยวแมวน้ำนอนข้างล่างคุณวานนอนข้างบนเลยค่ะ เฮ้ยไม่ได้ เดี๋ยวเรานอนข้างล่างแล้วแม่น้ำนอนข้างบนอ่ะดีแล้ว เอ้ยไม่เป็นไรคุณวานนอนบนเตียงไปเลย เดี๋ยวแมวน้ำนอนข้างล่างเอง I love Mao Nam in this คุณ get up. วาน ก็ได้ Good night. Just sleep together in the bed. Yeah, sleeping together in the bed. Very close, I might นอน add. ไม่หลับเหรอ ยังไม่อยากนอนอะอยากมองคุณวานแบบนี้เรื่อยๆ กลัวว่าถ้าหลับตาแล้วมันจะกลายเป็นแค่ความฝันอะ เวอร์มาก จริงนะคุณวานแมวน้ำมีความสุขมากเลยอะแล้วคุณวานอะมีความสุขไหม ก็มีความสุขสิ They're cute. ถ้าแมวน้ำนอนไม่หลับ เราหาอะไรทำกันไหม The heartbeat sounds. To be fair, I probably wouldn't be able to sleep either. First time sleeping next to your girlfriend. Nah, they're tricking us. That look though. นี่แน่ พ่อคุณวานอะไรอะหรือต้องเยอะ ยอมเล่า โหทำไมยอมง่ายอย่างนั้นอ่ะ แมว We น้ำ haven't lost yet. คนเก่งที่ Come สุด on. ในโลก มาลุกขึ้นมา It's only a +4. Yeah, okay, so and you've got shall I? like 20 cards in your hand. นี่เฮ้ยไม่ใช่อย่างนี้นี่ไม่ใช่อย่างนี้ อย่ามาสู้นะ โอ้ยโกงอ่ะ ยังสู้อีกเลยหยุด ยอมยัง Cute. Oh my god, I want a donut. Where did you? Oh, อะไรเกิดอะไรขึ้นโห you can see the dusting of snow from that donut as well. I think this is improv as ค่อยๆ well. เช็ดนะแป๊บนึงนะ The amount that dropped onto her leg. Oh my god. Because Milk's reaction was very like real, I think. Like she was actually surprised when she turned around. And then that's why they have to eat a donut like that, so that she can have like a mess to clean up. Aww, see? Smooth. Let's put her arm around you. เฮ้ย I love that นี่คุณวานตอนเด็ก universally. เหรอ แต่งหน้าได้เหมือนกันนะเนี่ย ป้าเราเป็นคนแต่งให้อ่ะ ตอนนั้นป้าเราชมว่าสวยมากเลยนะ เราก็เชื่อซะด้วย ป่านี่เก่งเนาะ What ทำ happened เป็น to ทุ the กอย่าง mom? เลยอะแต่งหน้าก็เป็น เราว่าป่าคุณวานน่าจะเทรนคุณวานให้ไปแฟชั่นวีค Was that ad lib from Love? Because Milk has actually gone to Fashion Week? Do you reckon? I reckon she actually has a lot of lines in this that are ad libbed or like, you know, played around with and like added to and stuff like that. What was I going to say? Universally, the like cookie tin is used as like storage for things.
พี่ถ้าป้าเราได้ยินนะคงดีใจแย่เลยอะแต่จริงๆป้าเราก็เป็นทุกอย่างจริงๆแล้วแหละท่านทำกับข้าวให้เรากินพาเราไปโรงเรียน Is this gonna be a สอน sad เราว่ายน้ episode? ำแล้วก็สอนเราขับรถ จริงๆที่เราโตมาได้อะเพราะว่าป้าเรานี่แหละตั้งแต่แม่เสียไปตอนเรา3 ขวบจนตอนนี้จะ30แล้วก็ยังอยู่กับป้า So mom passed away when she was แต่หลัง 3. ๆมาเราก็แทบไม่ได้กลับบ้านมาเจอเขาเลยจนตอนนี้จะ100 วันละคิดถึงเราจัง So one is referring to 100 days, and generally 100 days after someone passes away in Buddhist culture is when they have like completed their journey to like their next life. So that's what is usually some people believe that the person that died will like visit you or like say goodbye. Sorry if my keyboard is really loud as well. Cute. So they knew each other since university. เอ้ยอย่าเอาไป It's alright. Now Nam already knows about Manmuk. แต่ตอนนี้ไม่สวยเหรอ สวยค่ะ ยิ่งโตก็ยิ่งสวย แต่ The flirt game hasn't เรามี stopped. ความหลังกับคนในรูป Manmuk looks so good in that photo. ป้าแล้วที่จะให้วานไปอยู่หอมหาลัยอ่ะป้าโอเคใช่ไหม Another donut. I want a donut. ต่อมาก่อน โอ้วานนี่วานจะออกจากอกป้าไปจริงๆเหรอแล้วถ้าวานไปอ่ะป้าจะอยู่ยังไง ป้าวานไปเรียน อย่าดรา The ม่า dad ไหม is so แล้วเฮียจะ is so cute. He's really really cute. ให้วานเนี่ยอีดักดานอยู่กับบ้านเหมือนกับเฮียเหรอฮะเสาร์อาทิตย์วานอีก็กลับเอง ใช่วานไม่ได้ไปแล้วไปเลยซะหน่อย เข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยเฮียก็เข้าข้างหลานนะดูเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยนะถ้าไม่ตั้งนาฬิกาปลุกนะตื่นเองก็ไม่เป็นพ่อมันก็ต้องเป็นคนไปปลุกนะแล้วถ้ามันไปอยู่เองเรื่องอาหารการกินจะเอายังไงเดี๋ยววันๆก็กินแต่ขนมปังกินแต่อาหารกล่องอย่างเงี้ยคุณค่าทางอาหารก็ไม่ครบสารอาหารก็ไม่ครบอะไรก็ไม่ได้สักอย่างอย่างเงี้ย ก็นี่ไงเป็นอย่างนี้ไงทำให้อีทุกอย่าง แล้วเมื่อไหร่ลูกจะทำเป็นเองได้ฮะ This is true. ใช่ไหมให้วานน่ะอีออกไปเผชิญโลกภายนอกเองบ้าง ใช่ป้าเนี่ยเดี๋ยววานก็ทำเองได้วานเก่งจะตาย ก็ไม่ได้จะห้ามแต่เป็นห่วงอ่ะได้ไหมเป็นห่วงอะฮะ ได้จ้าเป็นห่วงได้ไหมส่งห่วงอะไรเนี่ย Okay, this is a pun as well. Huang means like a loop, right? You can have like anything like round or like a tire. So you can have like huang yang means like tire. It's like rubber loop basically what it means. And then you can have ben huang, which means worry, right? So she's like, oh yeah, well, if you're like worried, you can just share your worry, huang, with me, and she eats his donut. So that's a pun as well. Also, it's might be a good time to point out that the terms they use for like dad, ba, and uncle, Jack, is a very Thai Chinese way of saying it. หัวอกคนเป็นพ่อนะ ลูกจะออกจากบ้านไปเนี่ยนะ มันเหมือนกับโดนฟ้าผ่ากลางหัวใจ พูดเล่นๆนะครับ เฮ้ย ฝนตกอ่ะ เอาวันเก็บของหน้าร้าน เดี๋ยวป้าไปเก็บผ้า เดี๋ยวแจ็คไปเอามอเตอร์ไซค์ก่อนเฮ้ยรอด้วย How cute. Oh. This is the night that she meets Mao Nam. I
ไม่ fall รู้ in นะ love too. I don't ว่า blame น้อง you. เจอปัญหาอะไรมา แต่อย่าตากฝนแบบนี้เดี๋ยวจะไม่สบายนะ วันนี้มันอาจจะหนักหนาหน่อย แต่ปัญหามันก็เหมือนฝนนี่แหละ บางวันฝนก็ตกหนัก พายุเข้า หรืออาจจะน้ำท่วม แต่เชื่อพี่เถอะ มันจะต้องมีวันที่ฝนหยุดนะ ตอนนั้นเราอะเศร้ามาก แต่คุณวานก็เข้ามาเป็นความสุขของเราอะเราขอบคุณคุณวานมากๆเลยนะ ที่ทำให้เราตั้งสติได้ แล้วเราก็ตั้งใจจะมาขอบคุณคุณวานตัวเป็นๆอะพอมาก็ I just wanted to say, I think that moment probably made a huge impact for Mao Nam as a kid because I feel like in her family life, she doesn't have someone there to tell her that. I think her mum is of the personality of being like, you have to be tough and just like grow up and be tough and don't let like silly things affect you, blah, blah, blah. And so she's never had someone who was older that was able to provide that, like, hey, it's okay, like even if today you're sad, it doesn't mean it's gonna last forever and it's gonna be okay, basically. So I think that's why it probably stuck with her so much. ไม่เจอใครเลย โทษนะคะ อ้าวมาซื้ออะไรลูก พอดีหนูเอาร่มมาคืนนะคะ เมื่อคืนมีพี่สาวคนหนึ่งให้หนูยืม อ๋อ วานให้ยืมไปเหรอ อ่ะ งั้นเดี๋ยววางไว้ He ตรงนั้นเลย seems นะ so nice. Like the dad just seems so แล้วพี่ nice. เขาอยู่ไหมคะ วานไม่อยู่จ้ะเขาย้ายไปอยู่หอแถวมหาลัยแล้ว แต่เราก็ตั้งใจใช้ชีวิตนะ ตั้งใจเรียนสอบเข้ามหาลัย มาเป็นอาจารย์มหาลัยใกล้ๆตรงเนี้ย เพื่อรอเจอคุณวานเลยอะ So that just answered my question on why she knows the people so much and why she hung around this area when she didn't need to. And it was so she went to the university that was there nearby and became a professor there at the university so she could just hang around and wait to meet Juan, basically, which is, yeah, ridiculous, but ปีเลยนะ ก็คุ้มค่ากับการรอคอยนะ เดี๋ยวนะ เราจำได้ว่า ตอนนั้นแมวน้ำบอกเราว่าที่ร้องไห้อะเพราะว่าพ่อกับแม่เลิกกันใช่ไหม ใช่ค่ะ งั้นแสดงว่าตอนนี้เขาทั้งสองคนกลับมาคืนดีแล้วใช่ไหม no. เปล่าค่ะ เขาไม่ได้ดีกันหรอก ไปเลย อยากไปไหนก็ไป ไปให้พ้นเลยรำคาญ ฉันไปอยู่แล้วไม่ต้องอะไร แล้วฉันจะไม่กลับมาอีกด้วย สมบัติที่ฉันมีอะฉันยกให้คุณทุกอย่าง ก็ตั้งแต่ที่เราอยู่กันมา คุณเคยหาเงินให้กับครอบครัวด้วยเหรอ มีแต่ฉันเท่านั้นแหละ ที่หาเงินเลี้ยงครอบครัวมาตลอด ตอนนี้ผมขอคุยกับลูกผมก่อน ไม่ จะร้องไห้ไปทำไม ร้องไห้ไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาหรอก โลกใบเนี้ยมันไม่มีที่สำหรับคนอ่อนแอ ถ้าเราไม่เก่ง เราก็จะไม่มีค่าอะไรเลย หลังจาก Okay. So that is reiterating basically what I thought the mum would have said, right? So I think this line, when she says, like, if you're not talented, if you're not, like, smart, then you basically mean nothing. And I think that's the reason why Mao Nam literally does everything. Because so that she feels like she has worth, she has a place in this world. And I think that's probably a really damaging line from the mum, because it means that she puts her self-worth in being able to provide for others and being like a talented person, which is why she really likes when Juan said to her, like, oh, you're so like clever, you're so talented, เก่งมาก. That's why it has such a profound impact. And
yeah, I think it's really damaging what you can say to people, especially your kids, because whatever you say to them, they kind of believe, right? And so if you tell them like, hey, you're not worth anything unless you're good at things, then they're going to believe that, and they're going to live their life trying to be worth something by, you know, trying so hard to be good at everything and be like helpful to other people, which I think is sad, but it explains Malnam's character a lot and why she does a lot of things for people. ถ้าเราไม่เก่งเราก็จะไม่มีค่าอะไรเลย That line. หลังจากนั้นไม่กี่ปี แม่ก็แต่งงานใหม่ ตอนแม่เราแต่งงานใหม่อ่ะ ออกข่าวด้วยนะ Wedding of the year. น้อง High หมา Soul. นี่ก็คือครอบครัวใหม่ใช่ไหม High Soul means like high society, like the rich couple. ยังแสดงว่า การที่แมวน้ำต้องคอยช่วยเหลือคนอื่น เป็นแมวน้ำเซอร์วิสเพราะว่าไม่อยากใช้เงินเขาใช่ไหม Interesting that she avoided answering that question. So Wan was like, oh, the reason you're doing Malnam's service and helping people is because you don't want to spend their money. And I don't think that's true. I think the reason she does Malnam's service is not for the money, because to be honest, she probably doesn't earn that much money from it. It's the recognition and being like, oh, I'm worthwhile if I can do something for other people, and if other people can see that I'm good. And I think that's the true reason she does it, not because of the money aspect. เสียงอะไรอะคุณวาน สงสัยคนโสมมาน่าจะอยากเข้าห้องนั่นแน่เลย You kicked him out. Man, this show is deep. Oh, what? They're cuddling. And Som is just... Som is us, just third wheeling. Can't sleep because he's captivated. Aww, I love it. So cute. วาน I love that they were like, ขอบคุณนะคะ oh, let's not sleep in the same bed, and then they're like ขอบคุณ cuddling. ที่ให้โอกาสเรา เราจะทำให้คุณวานเห็นเองว่า เราจะซัพพอร์ตคุณวานทุกอย่างเลย รู้แล้วนะ แล้วเดี๋ยวคืนนี้เรากลับไปนอนบ้านก่อน เดี๋ยวจะลองคุยกับพ่อเรื่องม้าหมาดดู ว่ามันพอจะมีทางแก้ไขอะไรได้บ้าง แมวน้ำก็น่ารักซะขนาดเนี้ย จะไม่ให้เราให้โอกาสได้ไง น่ารักเรารักไหมคะพูดหน่อย ไอได้แล้ว โอเค Wan is such a like stiff-lipped character. Like, aw. ขอบคุณนะที่รัก อะไรนะไม่ ที่รั ได้ ก ยินเลย What does she whisper? Oh. I think she says ขอบคุณนะที่รัก แต่หนูจะ หรือเปล่าคะ เมื่อวันก่อนได้รับแจ้งว่ามีเหตุบุกรุกทำร้ายร่างกาย จึงได้มาสอบถามดูนะครับ อ๋อ พอจะมีหลักฐานรูปพรรณสันฐานคนร้ายไหมครับ Is that Jack Lee in the หนูมี back? กล้องวงจรปิดค่ะ วงจรปิดควรเอาคลิปใส่แฟลชไดรฟ์แล้วส่งไปที่สน.ด้วยนะครับ ถ้าคนร้ายกลับมายังไงรบกวนโทรไปที่โรงพักได้เลยนะครับ ค่ะ โอเคขอบคุณนะครับ แค่นี้เองเหรอคะ แค่นี้ครับขอบคุณครับ เอ้ย กว่าจะมาได้ Oh, Jack Lee was the one that อันนี้ reported เจ็ก it. เป็นคนแจ้งความให้วานเหรอคะ ทำไมถึงไม่แจ้งความตั้งแต่วันนั้น วานคิดว่าถ้าขู่ไปเขาคงไม่กล้ามาอีกแล้วอะค่ะ และอีกอย่างวานก็ไม่ได้เป็นอะไรด้วย แมวน้ำเขามาช่วยไม่ทันนะคะ ยังไงก็ต้องให้ตำรวจรับรู้ ถ้าเกิดเรื่องไม่จบ จะได้มีหลักฐานว่าเราไม่ได้เริ่มก่อน ค่ะ
วานก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมีแต่เหยื่อที่ต้องคอยหาข้อพิสูจน์หลักฐานอะไรแบบนี้ไอ้กฎหมายบ้านเรามันก็เป็นแบบนี้มันต้องรอให้เหยื่อโดนก่อนไม่ได้มีไว้ป้องกันคนโดนยังไงก็ระมัดระวังตัวไว้แล้วกัน First of all, I love that Jet Li is finally like opening up and coming back into Wan's life, because I kind of feel like he's like a father figure, especially since like Wan only had her dad growing up, right? Because her mum died when she was 3, which is really sad. I don't know if they're going to talk about that. Maybe that's why he was a little bit upset on behalf of the dad, because he was so close. Anyway, with the reporting, it's interesting that the policeman was like, oh, like didn't take any details, didn't take any like a statement or anything from Wan. He was just like, oh, okay, let's get the CCTV footage, and then like hands it into the station. But I feel like in some TV shows I've watched, there definitely have been instances like in Western society where you try and report something and they don't even take your statement or anything because nothing happened out of it. And I think that's what they're talking about here, like, oh, you know, the police don't do anything until something actually happens, which is true and unfortunate, because not all that is done to prevent things from happening. It's more like, okay, we're going to try and catch the bad guy after the fact that this has happened. But what one said about like, oh, I didn't report it because, you know, I thought he would have been scared by what happened and like he would leave me alone. But I feel like that's not necessarily true, especially that type of personality where he already got rejected, right? He got rejected and he got angry by the rejection and tried to do something that he shouldn't have done. I feel like people with those personalities don't necessarily just take things, like accept things as they are. They will go and do something that's reckless, or go and do something that gets revenge, basically. And whether he gets revenge from Wan or he gets revenge from Mao Nam, or, you know, that's one possibility that he could do. The other possibility is he doesn't get reported, right? And he goes and does this to someone else in the future. He goes and does that to someone else in the future, but if it's not reported this time, then it's going to seem like, okay, that was the first time he's done it. And I feel like in a lot of cultures, in a lot of societies, people are very like, oh, it's their first time doing it, so let's forgive them because, you know, they've never done this before in the past, blah, blah, blah. But the reality is, in most cases, they probably would have done something in the past. It may not have been reported. It isn't on police records. So you're letting someone potentially in the future get away with something that they've actually had a history of doing. And yeah, so that's not okay either. So even if you don't feel like it's important, like even if you feel like, oh, I'm okay, therefore I don't need to report it, I think of it as like you could be helping someone in the future, and maybe he gets less roles of like management and things like that, where he has the potential to do similar things to other people. And to be fair, like Wan got lucky in the fact that Mao Nam was like came by and helped her. Like it could have ended badly, like in many different ways. So I feel like it is important to report these kinds of things. Sorry, I spoke a lot, but this is what I'm gonna do. Oh, we're back to these two. เดี๋ยวไม่สวยนะ พวกแกฉันมีเรื่องจะบอกคุณวานน่ารักมากอีกอะดิ
มีคำอื่นบ้างไหมมี ฉันกับคุณวาน Oh yeah, she hasn't told anyone yet. เฮ้ย จริงปะเนี่ย She's gonna show it ยิน off. ดีด้วย ไหนมันยังไงเล่ามาเลยนี่ฉันทิ้งงาน This ทาเลน is ต์ a มาโทรหา true แกเลย friends. นะ They เนี่ย call straight away when they hear something like that. ก็เมื่อคืนอ่ะ คุณสุดที่รักคะ แค่นี้ก่อนนะ ฉันมาธุระที่บ้านพ่อ เดี๋ยวไว้เล่าให้ฟัง ค่ะพี่มนต์ คุณวิรวัฒน์เคยวิเคราะ The ห์ way กับ she คำนี้ไหม dresses คะ is so ธุร much กิจหนึ่ more งโต posh. จะมีอีกธุรกิจหนึ่งล่มสลาย ทุกการเติบโตของ Mouse Mart เป็นการทำลายธุรกิจร้านชำร้านโชว์หวยหรือเปล่าคะ เคยได้ยินคำนี้ไหมครับ cloud shyness มันคือปรากฏการณ์ธรรมชาติ เป็นช่องว่างระหว่างยอดไม้ ต้นไม้ทุก Is that ต้ the นเนี่ย music? จะมีพื้นที่ส่วนตัว ในการแตกกิ่งก้านสาขาที่ไม่ไปซ้อนทับกันครับ และผมเนี่ยจะทำให้ Mouse Mart เป็นต้นไม้ใหญ่ ที่ไม่ไปซ้อนทับแสงต้นอื่นครับ But why was the music so like intense? มาแล้วจ้าน้ำเย็นชื่นใจอ่ะ แกเดือนเนี้ยก็ยังโอเคอยู่นะ ต้องรอดูอีกทีว่าถ้าเมาหมาดมาเปิดอะยอดขายจะตกลงแค่ไหน ฉันว่าเมาส์หมาไม่น่ามาเปิดแล้วอะแก เมาหมาดเนี่ยนะจะไม่มาเปิดที่นี่ I love แมว Noe's น้ำเขา hair. ช่วยฉันไว้อะ แกเป็นแฟนกับแมวน้ำแล้ว แล้วพ่อเขาก็ทำกิจกรรม The น้อง slight อะ disappointment in เขา her ก็จะไปคุยกับ face. ที่บ้านให้ ว่าให้ยกเลิกการก่อสร้างเนี่ยนะ พ่อเลี้ยงอะแก นั่นแหละเอาจริงๆนะแก ฉันว่ามันเป็นไปได้ยากว่ะ การยกเลิกสัญญาการก่อสร้าง โดยไม่มีเหตุอันสมควรอะมันฟ้องร้องเป็นคดีความกันได้เลยนะ มันขนาดนั้นเลยเหรอวะ ฉันก็แค่พูดตามหลักการ แนวนั้นเขาอาจจะมีวิธีพูดช่วยแกก็ได้ เอ้ย อย่าทำหน้าอย่างนั้นดิ I forgot that วาง Noe is แก a ไปรอดอยู่ lawyer. แล้ว ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะแก ที่นี่ก็เป็นร้านของพ่อฉัน บ้านของพ่อฉัน ฉันไม่มีทางยอมแพ้หรอก ก็ดี และยิ่งตอนนี้มีกำลังใจดีๆอยู่ แกทำได้แน่ แล้วเมื่อไหร่คุณเพื่อนจะมีบ้างล่ะจ๊ะ โอ๊ย ไม่เอาหร The อก emphasis แค่ on ทำ friend. งานเนี่ย ฉันก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้ว แต่แกมีแฟนก็ดีนะ ฉันจะได้ไม่ต้องมาคอยวุ่นวายช่วยแกอีก ดูพูดเข้า ฉันน่ะไม่มีทางทิ้งแกไปไหนหรอกเราจะติดหนุกแกอย่างนี้ตลอดเลย That พ face. อแล้ว Okay, confirmed. ปล่อย Noe ได้ has a แล้ว crush on เนี่ยฉัน Wan. ย้ำหมดแล้วเนี่ย Probably for a long เดี๋ยวฉัน time ต้องรีบ since ไป like ละนัดลูกความ uni. ไว้ ขอบคุณมากนะเนย นี่ เอาไป เอาไม่กินน้ำแล้วเหรอ ไม่เอา It's a cute outfit. ฉันต้องตัดใจจากแกให้ได้จริงๆแล้วแหละ Called it. My rectangle love theory is coming together of the whole Wan Mao Nam, No and Man Muk. They have this rectangle love thingy. But maybe Man Muk's one doesn't necessarily go to Mao Nam, it goes they all point to Wan's character. I mean Wan. Which is interesting. Do they get together? Man Muk and No. Do they get together at all in this? Do they meet each other? Because I know a lot of people ship them. Piplai and Jing Jing. A lot of people, myself included probably. Though to be fair, I'm not like stuck on like ships and they have to be that way. Like I will ship people with anything. I'm here for queer couples. แล้วยังไงเดี๋ยวผลงานเสร็จแล้วจะส่งให้นะคะ ครับ ขอบคุณมากครับผม คุณสุดที่รักรอคุยอยู่ค่ะ เ
เห็นมนบอกว่ามีอะไรจะคุยกับพ่อเหรอ ค่ะ สาขาใหม่ที่พ่อกำลังจะเปิดอะค่ะ The มันอยู่ใกล้หอห fancy นูพอดี setup of the table. การก่อสร้างมันก็เริ่มมาได้สักพักแล้ว แต่หนูจะมาขอให้พ่อพิจารณาไม่เปิดสาขาตรงนั้นได้ไหมคะ ตรงนั้นมันมีร้านชำเก่าแก่อยู่ร้านหนึ่ง หนูกลัวว่าเขาจะได้รับผลกระทบอะค่ะ แต่หนูก็ไม่ได้มาขอลองเฉยๆนะคะ หนูจะมาออฟเฟอร์หาพื้นที่ในมหาลัยให้ ตรงนั้นนักศึกษาก็ค่อนข้างเยอะโฟลก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียวค่ะ มันก็ตรงกับสัมภาษณ์ที่พ่อให้ไปเมื่อกี้ พอจะเป็นไปได้ไหมคะ Malnam's outfit is so posh here. เป็นความคิดที่ดีเลยนะ แต่เพราะว่าเรามาบอกพ่อช้าไปหน่อยนะ การก่อสร้างมันเสร็จไปกว่า 70% แล้ว ยกเลิกสัญญาไม่ได้ ทำไมล่ะคะ คือสาขานั้นนะเป็นสาขาที่คนมาซื้อแฟรนไชส์ไปทำแต่การจ้างงานมันก็ได้เริ่มขึ้นแล้ว แต่ว่าเรายกเลิกสัญญา เอาเงินคืนเขา แต่แรงงานที่อยู่ในระบบตรงนั้นล่ะ ทุกคนมีครอบครัวที่ต้องดูแลเหมือนกันหมด พวกเขาก็ได้รับผลกระทบด้วยหรือเปล่า It's true. เสร็จแล้ว It's honestly funny because I feel like I feel like the dad is a bad guy, like stepdad is a bad guy, but everything that he says was actually like good guy. But then like I was confused as to why the music when he was saying that stuff in the interview was so like intense. Like it made him seem like, oh, he's gonna be a bad guy. Like he's doing. จะได้รู้ว่าคนทำเนี่ยสวยขนาดไหน แค่รู้ว่าตัวเองจะกลับบ้านเสาร์อาทิตย์อะเขาก็คิดถึงจะแย่แล้วเนี่ย ขอคิดถึงตอนนี้เลยได้ไหม โอ้ยได้ดีครับคุณแฟน จะว่าไปก็ดีเหมือนกันเนาะที่แมวน้ำได้คบกับพี่สาวร้านชำสำเร็จสักที ไว้แล้วชวนคุณวานมาเข้าแก๊งเราดีไหม ไปเดทแบบเป็นคู่ฟีลแบบดับเบิลเดท Double date. ดีเขาชอบ จะว่าไปจริงๆคนวานเขาก็สนิทกับแม่พิงกี้นี่ พิงกี้ลองบอกแม่ไหม เรื่องที่คุณวานคบกับแมวน้ำอะจะได้ดูรีแอคแม่ด้วย หรอ Yeah, it's a pretty good idea. แล้วแมวน้ำจะอนุญาตให้บอกไหมอะ This is good. Ask Yeah, for come here, consent before you tell เรื่องที่ people แกคบ things. คุณวานบอกคนอื่นได้ไหม ได้ดิ ฉันโอเค คุณวานก็โอเค นี่ ไว้เดี๋ยวจะลองถามแม่ดูนะ แต่ถ้าแม่ไม่โอเคแล้ว เราจะทำไงกันต่ออะ แต่ถ้าแม่โอเคอะเราก็ไม่ต้องปิดบังต่อไปใช่ไหมล่ะ Not necessarily. จังหวะเนี้ยดีสุดๆแล้วนะ แถมแมวน้ำก็เป็นคนสนิทของเราด้วย พิงกี้ลองโทรถามแม่ดีไหม ก็ได้ I've never seen a couch like that has one section of it like a storage table thingy. It's very interesting. ตายยาก นี่นางเฟิร์นลูกฉันไปโทรไปแล้วโว้ยเห็นไหมมันก็คิดถึงแม่มัน ว่าไงมีอะไร คิดจะกลับบ้านช่องบ้างไหมเนี่ย โอ้ยแม่ ก็วันนี้มันทำงาน แล้วจะให้กลับเนี่ยมีอะไรหรอ ต้องให้มีอะไรก่อนหรือไงแกถึงจะกลับบ้านนะฮะแหมถามถ่ายกันหน่อยก็ได้ แม่สบายดีไหมแม่กินข้าวหรือยัง เนี่ยพอฉันพูดเยอะเดี๋ยวแกก็หาว่าฉันพูดมากน่ารำคาญขี้บ่นอีก จังเหอะปล่อยให้ฉันมานั่งเหงาๆอยู่บ้านนี่แหละ โอ้ยแม่ดราม่าอะไรเนี่ย พูดซะไม่เว้นช่องไฟเลย แล้วโทรมามีอะไร แม่รู้หรือยังว่าแมวน้ำมีแฟนแล้วนะ เหรอ จริงเหรอใครอะ พี่สาวร้านช ฮะวายไม่เห็นบอกอะไรเลยอะ ำใช่ ก็เพิ่งรู้ก็เลยรีบโทรบอกแม่เลยเนี่ย อ๋อถึงว่าสิแม่ก็ว่าทำไมสองคนนี้สนิทกันจังอ้อ แม่เฮ้อทำไม โล่งใจ แม่ก็กำลังเป็นห่วงคิดว่าวานเขามาเปิดร้านอยู่คนเดียวเขาจะเหงาหรือเปล่าอันนี้ก็ดีแล้วล่ะมีแมว I น้ำ love คอย the ช่วยดู facial reactions from Fern. โอ้คงเหลือแค่แม่นี่แหละที่นั่งเหงาๆแก่ๆเฝ้าร้านอยู่คนเดียวเนี้กูล่ะ แม่พอแล้วหยุดดราม่า เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับก็ได้ค่ะ กลับมาให้แม่เห็นหน้าเห็นตาบ้าง แล้วจะกินอะไรก็บอกนะ บอกไว้ก่อนเดี๋ยวแม่ทำไว้ให้ ค่ะ จ้า
เห็นไหมมันโทรมาหาฉันแล้วมันก็คิดถึงฉันนั่นแหละแล้วเมื่อกี้แว่วๆไข่แฟนไข่ หวานกับแมวน้ำเป็นแฟนกัน ว้าวจะแม่น้ำ น่ารักอุ้ยเปิดร้อน เป็นไงมั่งแม่ก็ดูโอเคนะ บอกว่าโล่งใจที่คุณวานมีแมวน้ำคอยช่วยดูแล อย่างนี้เรื่องของเราก็ไม่น่าเป็นห่วงแล้วดิพรุ่งนี้พิงกี้กลับบ้านใช่ไหมพิงกี้ลองไปคุยกับแม่ดูได้ไหมเดี๋ยวเรารอฟังข่าวอยู่ที่นี่เองนะเขาชอบเล็บที่ตัวเองทาให้มากเลยโอ้ยตัวเองเก่งอ่ะเปิดร้านทำเล็บไหมล่ะ She already has one. Her mum's store. Oh, she วัน deleted นี้ it. นอนคนเดียวเหงาจังเขาก็เหงาเหมือนกันนั่งทำวิจัยคนเดียวอ่ะ งั้นเดี๋ยวไปหน้าเป็นเพื่อนนะ I love the details of her room. คุณวานน่ารัก คุณวานน่ารัก สู้ๆนะคะน้องแมวน้ำสู้ๆนะคะน้องแมวน้ำ ขอบคุณค่ะ They're so cute. The voice memos. Yeah, like little room details of Mao Nam's room is very like, okay, there's a research ถึงแม้ว่า side. เขายังไม่ หวาน Oh, จะไปทำบุญให้ปลาเหรอ ค่ะ okay. เดี๋ยวเจ็กไปด้วย This is the 100th day. This must be the 100th day since the passing of her dad. So they're gonna go to the temple. ยะถาวลิวหาปุราปริปุเรนติสังขรังเอวะเมวะ น้ำบ๊วยโซดาค่ะ อ๋อ ขอบใจ เวลามาทำบุญป้าก็ชอบซื้อมาให้มากเลย น้ำแข็งก็เยอะ หวานก็หวาน หวานไม่เคยชอบเลยค่ะแต่ป้าก็ชอบกินมากเลย อื้อหือหวานจริงๆด้วย มันกินก็ไม่ได้ไงเนี่ย แต่คงเป็นรสชาติที่เฮียก็ชินอะเนาะ อยากให้เขาได้กินอีกจัง แต่จริงๆวานควรพาเขามาที่นี่ ในตอนที่เขายังอยู่ ไม่น่าพูดเลย หลายๆครั้งที่วานบอกว่าวานจะกลับไปกินข้าว แล้วก็ไม่ได้ไป มันยิ่งทำให้วานรู้สึกแย่กว่าเดิมเนี่ย หวานเฮียน่ะมันรู้แหละว่าวานน่ะงานยุ่ง เอาจริงนะ คนอย่างเฮียเนี่ยมันไม่เคยว่าอะไรใครเลยนะ He's a good guy. ไม่รู้คนอะไรโคตรใจเย็นเลย ก็มีแต่เจกลีนี่แหละที่ด่าก็ไปทั่วเลย เพราะวานรู้ว่าปาเขาเป็นคนแบบเนี้ยวานก็ไม่รู้ว่าเขาพอใจหรือเขาไม่พอใจกับสิ่งที่วานกำลังทำอยู่ วานคิดนะว่าวานต้องทำให้เขาภูมิใจ วานอยากทำให้เขาเห็นว่าวานประสบความสำเร็จโดยที่วานต้องมีบ้าน มีรถ มีหน้าที่การงานที่มั่นคงที่สามารถเลี้ยงดูเขาได้โดยที่เขาไม่ต้องทำงานอีก แต่วานก็ผ่านจุดนั้นมาไกลมากๆ
จนบางทีวันก็ไม่มีหน้ากลับมาให้เขาเห็น ฟังเจ็กนะ เจ็กเข้าใจว่าโลกนี้มันไม่มีอะไรฟรีหรอกโลกนี้มันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่ใช้เงินไอ้พวกที่บอกว่าใช้เงินซื้อความสุขไม่ได้ก็เพราะแม่งรวยแล้วไงเจ็กจะบอกว่าถ้าเรามัวก้มหน้าก้มตาหาเงินเพื่อเอาให้เขาแต่เราไม่เคยเงยหน้ามามองเลยว่าเขายังอยู่หรือเปล่ามันไม่มีประโยชน์เลยนะคนเราเงื่อนไขชีวิตมันไม่เหมือนกันแต่ถ้าเรารู้สึกว่าทำดีที่สุดภายใต้เงื่อนไขที่เราเจอแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องไปเสียใจมันหรอกหัดชมตัวเองบ้างไม่ใช่เอาแต่ด่าตัวเองทำแบบเจ็กนี่ไหวก็ทำต่อไม่ไหวก็พักซะชีวิตนะมันเป็นของวานนะเจ็กเชื่อว่าวานเลือกได้ลูกขอบคุณนะคะเจ็ก This is a good scene. So, like, one was saying, like, okay, yeah, I wanted to be successful so that he was proud of me and I could provide for him, so that he didn't have to work anymore, and that, you know, and I feel like a lot of people do this in life, where, like, for example, in a family, and you've got the father who goes out and works all the time, but then doesn't really see his kids, or like doesn't really have time for the kids because they're like, oh, I have to make money, I have to support my family, I have to do all of these things. But at the end of the day, you can lose the other person, you can lose them forever. Like any moment, like we don't know what's going to happen tomorrow, right? So I think the message of this is basically that balance is key. Like, yes, you can work hard and get money for someone that you love, but if you're not there to like spend time with them, then, you know, they could be gone any moment, and then what would be the point of all of your hard work? But I really liked what Jack Lee was saying when he was like, give yourself some credit and don't criticize yourself all the time, because you can only ever do your best, and if you think that you've done your best, then there's nothing that you should be sad about. And I think that's really important, because like, one probably thought that she was doing the best in those circumstances that she had, and she was doing her best and she was trying her best. And so, like, even though she, like, in hindsight, you can look back and be like, oh, I should have done this, I should have done that, but in that moment you don't necessarily know that you're going to lose him. And so she was doing her best in what she knew in that moment and in that time, and I think that's important, that she doesn't like put herself down for not being there, but rather like appreciate like what she does have now. And like, I know that she's changing her life a lot from it, because she's not pursuing a career anymore where she's like under the pump, she's stressed, she's working hard for other people. Right now she's earning less money, but she's doing it for her dad's shop, and, you know, the relationship that she has, and like, she's looking at life differently now. I think it was a good scene, and I think Milk does emotional scenes very well, and I really enjoy that. The stairs to get to that temple would be a good workout. ปิดร้าน As a side note. เฮ้ย ปิดร้าน
ปิดร้านคืออะไรอ่ะเลิกทำเหรอ โวยวายอะไรอ่ะ She's so dramatic. ปิดร้านหมายความว่าไงคุณวานจะเลิกทำแล้วเหรอ เดี๋ยวนะ There เรา was เขียน another ว่าปิด sign. ร้าน1 วันนะ แล้วป้ายมันหายไปไหนอะปิวไปไหนแล้วอะ ตกใจหมดเลยนึกว่าคุณวานจะปิดร้านปิดกิจการแล้วก็หนีแมวน้ำไปแล้วอ่ะ ใจเย็นๆ Surely she would have ไม่ไปไหน told หรอก you. แล้ว ที่ไปคุยมาเป็นยังไงบ้างอะ คือแมวน้ำก็พยา The ยาม lighting is คุย very แล้วนะ interesting. ว่า ไม่เป็นไร เราเข้าใจแมวน้ำนะ เรารู้ว่าแมวน้ำทำเต็มที่ When แล้ว it's facing this way to Mao Nam, it's very ขอ like โทษนะ hazy. คุณวานแต่ยังไงแมวน้ำจะช่วยเต็มที่แบบ1,000%เลย เอาไปแล้วแต่ว่า I don't know if it ไอ้ means ป้ายมัน anything. หายไปไหนแล้วอะเราจำได้ว่าเราเขียนไว้นะ แต่ว่า เฮ้ย นั่นไง So what? There was space to go around it, ต้อง mate. ปิดร้านนี้จริงๆวะ So that was like a ไม่เป็นไรนะคุณวาน she's Yeah, seeing it put as it a down. sign. เดี๋ยวเราไปปริ้นให้ใหม่ มีร้านปริ้นอยู่ Cute. เอาชามมาเลยเฟิร์น จริงๆหน้าที่นี้มันเหมาะกับแก Oh, นะ I'm so ทำเป็นลูกผู้ hungry. ฮะลงมือ เจ๊อะมองหนูเป็นคนแบบนั้นหรอ มองเป็นคนประหลาดตลอดแหละแล้วเนี่ยดูแต่งเนื้อแต่งตัวเข้าอยู่หน้าเตานึกว่าช่วงวินเทอร์หรือไง อ่ะ ก็หนูมีนัดกับวินมอไซค์ เปลี่ยนอีกแล้วเหรอเอ๊ะ นี่ เถียงทำไม่ตกปะอ้าวพี่ลูก เป็นไง พี่หอมไหมล่ะ หอม วันนี้แม่ทำสุกี้เหรอ ก็ใช่อะสิ นี่อยู่ดีแม่อยากกินสุกี้ แล้วก็กินกับน้ำจิ้มที่มันเป็นน้ำจิ้มเต้าหู้ยี้อะไม่รู้ทำไม สงสัยอยากเติมอะไรให้ชีวิตมันเป็นสีชมพูตั้งแต่ลูกไปอยู่คอนโด ไม่ทราบว่าจะแดกสุกี้หรือว่าแดกดันลูกสาวตัวเองคะเนี่ย จะแดกหัวมึงด้วย เป็นไงลูกกินอะไรมายังเอาสักชามไหม เอาค่ะ แต่ว่าเอาเพิ่มอีก1 ชามด้วยนะ วันนี้มีคนมากินด้วย Oh, I'm so hungry. แม่สวัสดีค่ะ พี่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคืนนี้นอนบ้านนะ จริงเหรอ ได้ ไปนั่งเลยเดี๋ยวจัดให้ลูกสาวนอนบ้าน Well, she actually brought Ton Nam over. Finally. มาอยู่ที่นี่มันอาจจะไม่ได้สะดวกสบายแล้วก็อาจจะไม่ได้ส่วนตัวเท่าตอนอยู่ที่คอนโดนะ แล้วก็ถึงแม้ว่าเขายังไม่ได้บอกแม่ว่าอ้วนเป็นใคร แต่ว่าเขาจะทำให้แม่รู้ไปเลยนะอ้วนเป็นใครอ้วนโอเคนะ โอเค It's okay because you're trying and you're doing something. อุ้ยร้อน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 ไอ้จอมช่วยแม่หน่อยไอ้ตอนที่เหลือมาเลย นี่ อันผักของฉัน เจ๊ของน้องสาวค่ะ อันของแกเอาเกี๊ยวทอดมาด้วย โอ้จริงมีเกี๊ยวด้วย นี่ถ้ากินแซ่บกันนะพริกกระเทียมแล้วก็น้ำมะนาวสดปรุงเพิ่มได้เลย น่ากินมากเลยค่ะแม่ จับเกี๊ยวจ้า กรอบแม่ตะเกียบเจ๊อะ So like suki is like in Thai, suki means like, well, basically it's like a huge pot. You can have it like dry or wet. Wet just means like with soup, right? And it's got like noodles generally, and like fish balls. You can have like various meats in it, and it's just got like a lot of vegetables, and then usually you have like a sauce on the side that you can add to it. It's really, really good. And I'm really hungry. พิงกี้เขาไม่กินผักสีเขียวเข้ม งั้นเดี๋ยวเขากินให้ The mom's อ้วน watching. เอาหมูไปแล้วกันนะมันชอบ And they're still using the pet names like the นี่ in front of the เมื่อกี้ family. บอกว่าวันนี้จะนอนบ้านใช่ไหมมันทำไมอะเกิดอะไรขึ้นคอนโดไฟดับหรือว่าแอร์มันเสียนี่ไง หนูคืนห้องเขาไปแล้วอ่ะ ก็หนูว่าหนูกลับมาอยู่ที่นี่ดีกว่า ไปอยู่ที่นู่นแม่ก็ไม่สบายใจใช่ไหมล่ะ แหมมันก็ไม่ได้อะไรขนาด Is ต้นน้ำ gonna แต่แก move พูด here เวอ too? ร์ไปไปอยู่บ้านก็ได้เอาแล้วไอ้หนูนี่ยังไงอะก็คือแยกย้ายกัน อ๋อเปล่าค่ะ Awkward.
ก็มาอยู่กับหนูที่นี่แหละ คิดไปคิดมาที่นี่มันก็ใกล้มหาลัยมากกว่า ก็เลยชวนมาอยู่ด้วยกันเลยทำไมอ่ะแม่มีอะไรหรือเปล่า ก็ไม่นะ ก็ไม่ได้ติดอะไร ก็ตามสบาย ขอบคุณค่ะ อยู่ด้วยกันกินข้าว พี่ไม่เข้า เถียบมันเหมือนกันไหมล่ะ มันเป็นเครื่องผลิตเหงื่อแล้วไงเนี่ย สุกี้มันแซ่บ Okay, they're being so obvious. The mum knows, surely. เรา Come คิดว่า on. เราจะปิดร้านชำแต่สุดท้ายเราก็เปลี่ยนใจ เราคิดว่า What was I gonna say? Probably not the best idea to, like, return the, like the keys to the apartment and be like, oh, by the way, I'm gonna have someone move in to your house. I feel like they should have asked first, like, hey, like, would it be okay if, Don Nam moves in to the house with me, back into the house? Before like just throwing the mum into the deep end, because in that scenario the mum basically couldn't have said anything. Like she can't be like, no, that's not okay, because Don Nam is sitting right there and they've already handed the keys to the house. But the way they were acting, it's definitely like, I think the mum already knows, right? But because the mum has a personality where she's very nosy as well, so she's gonna notice these things. But is she gonna accept it? Because you can see something in front of your face, but you might not allow it to become a reality in your head. What is it? That was weird. Oh, it's the dad. Okay, so this must be the night of the 100th day, right? So what I was saying before, how they believe that like the person might come and talk to you, basically. อ้าววานไงหิวแล้วเหรอ โทษทีป้าเตรียมช้าไปหน่อยเพิ่งเสร็จเนี่ยจะไปตามอยู่พอดีมากินกัน Or it's her way of saying goodbye to him by นั่งดิ imagining. จะยืนกินหรือไงเราเนี่ยลองดูสิอร่อยเหมือนเดิมหรือเปล่าผักมันเพิ่งลงยังไม่ค่อยเปื่อยดีลูก ป้ารอวานกินข้าวบ่อยไหมอะ ก็ไม่ค่อยบ่อยหรอกถ้าทนหิวไม่ไหวป้าก็กินก่อนเลยไม่ต้องรอก็เท่านั้นเอง He's such แล้ว a เว cute ลา dad. ที่วานบอกว่าวานจะกลับมากินข้าวกับป้าแล้ววานไม่ได้มาป้ารู้สึกยังไงหรอ ก็ไม่เป็นไรนี่ลูกพ่อโตแล้วมีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบป้าเข้าใจ ขอโทษนะที่วานไม่ได้รับสายป้า That bit วานขอ actually โทษนะที่ hurt me. ไม่ได้กลับมาดูแลป้า วานขอโทษที่วานละเลยจะไม่รู้ว่าป้าป่วยอ่ะวานขอโทษจริงๆวานก็อยากกลับมาอยู่กับป้ามากกว่านี้อ่ะแต่วานทนรอตัวเองไม่ได้เวลาที่ป้าถามว่าทำงานเป็นยังไงบ้างโอเคไหมที่วานต้องคอยตอบว่าป้ามันดีมากเลยแต่ตอนนี้มันไม่รู้สึกแบบนั้นวานรู้สึกแย่แล้ววานไม่รู้จะตอบป้ายังไงอะ วานฟังป้านะในโลกเนี้ยมันไม่มีพ่อแม่คนไหนหรอกที่อยากเห็นลูกตัวเองไม่มีความสุขป้าถึงได้ถามวานอยู่ตลอดว่าเป็นไงบ้าง
เพราะว่าป้าเป็นห่วง แล้วป้าก็ต้องขอโทษวานด้วย ที่ทำให้วานรู้สึกแย่นะลูก Oh, she cries so well. ป้ารักป้านะ ป้ารู้ ป้าก็รักวานเหมือนกัน แต่อย่างน้อยตอนนี้ป้าก็หมดห่วงแล้วล่ะ เพราะข้างตัววานมีคนดีๆคอยดูแลวานอยู่ ป้าเห็นนะ อ่ะมากินหม่าล่ากันป้ารอวานอยู่ตั้งนานแล้วเนี่ยเผ็ดก็กินน้ำเข้าไปวันนี้ใส่เยอะไปหน่อยนะ ป้ากินเยอะๆเลย ไก่ Was that a tear? It's a smile and a tear. ไม่คิดถึงนะ Okay, before we move on. So that was the night of the 100th day, which is usually the time where people believe that it's the time where people like, it's the last goodbye basically. So, but I think what was really nice was the fact that it came back around, the fact that she was going to come over on, you know, that weekend and eat mala with her dad, and then obviously he passed away before she could do that. This was like I guess coming full circle and having an ending to that, and being like able to talk to him and being like, okay, being able to sit down and have that mala with him finally, after promising that she was going to come back. And I think it was a way of her to release her guilt, the guilt that she felt because, you know, she had said, oh yeah, I'm going to come, and then she wouldn't come, and over periods, like over many years, she would be doing that, and it was her guilt, right? But she said earlier that she never knew how her dad felt whenever she did that. And I guess this was her getting clarification from her dad that, look, it's okay, like I knew you were busy, and I know you were an adult, you're an adult, and like he just wants her to be happy. And the reason he kept asking her like, oh, you know, how are things going, is not because he wanted to make her feel guilty about like not being successful or whatever. He wasn't trying to pressure her, he was just trying to make sure that she was okay, because he genuinely loved and cared about her. And I think that is something that one will get like clarity over, and the fact that like, hey, look, it wasn't him putting pressure on me to be someone to be successful, blah blah blah, like it's okay no matter what, because he just wanted me to be happy. And I really liked the ending when he was like, hey, I'm relieved, like I'm glad that you have someone that's good to take care of you and help you, support you and stuff like that. And I think so that gives her the ability to truly not move on, but like accept the fact that, like, to say goodbye properly, and let go of her like guilt, and let go of the negative emotions surrounding the fact that, you know, she probably felt really guilty for the fact that
she didn't answer his phone call that day. She didn't go back, and she didn't know that he was sick, or she didn't take care of him. And basically it's just like, okay, look, it's okay. Like, I just want you to be happy, and I'm glad that you have someone by your side who can like help take care of you, help support you, and like basically keep the good memories in your heart. And like, you can still miss me and stuff, but it's okay, basically. And I think that's a really cool way to round out the whole situation. And so like at the end of 100 days you feel that the person has like moved on to their next life, right? So that's the day where you kind of like say goodbye for the like last time sort of thing. Even though you're still going to remember them, you're still going to miss them, you kind of know like, okay, they've moved on to another life and they're in a good place. I love Milk in like emotional scenes though. She does them really well. มีอะไรเร่งด่วนหรือเปล่าคะทำไมมาเช้าจัง มีอยู่2 เรื่องอะจริงๆเราว่าจะคุยแต่เมื่อคืนแล้วแต่ว่าดึกแล้วเลยเกรงใจนี่เลยตื่นเช้ามาคุยที่นี่ดีกว่า ว่าไงคะ They're both glowing in this scene. วันนี้แมว The น้ำ lighting is good. เราใช้แมวน้ำสวิตได้ไหม คุณวานจะจ้างเราทำอะไรเหรอคะ รีโนเวทร้าน I think renovating the store as well after the 100 days is another way of being like, okay, I'm ก่อนหน้านี้ที่เราไม่ honoring ได้คุ the ยกัน past. เราคิดว่าเราจะปิดร้านชำพอมองหมาดมาเปิดด้วยแหละเราคิดวนอยู่ในหัวตลอดเลยนะว่าเราจะทำยังไงดี เราจะกลับไปทำงานประจำหรือว่าจะกลับไปของงานที่เดิมทำ Don't go back to that place. หรือว่าจะเปลี่ยนร้านชำเป็นร้านอาหารหรือว่าเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นเลยแต่สุดท้ายเราก็เปลี่ยนใจเราคิดได้แล้วว่าคนเรามันจะยอมแพ้ทั้งที่ไม่สู้ได้ยังไงวะแต่ที่สำคัญนะตอนนี้เราไม่ได้สู้คนเดียวเรามีแฟนที่พร้อมจะสู้ไปกับเราใช่ไหม คุณวานรู้ไหมคุณวานคิดแบบเนี้ยโคตรเท่เลย Was cool. What was I saying? It's a way of like honoring the past and being like, okay, yep, my dad made this store, and so I'm gonna honor the past by, you know, keeping the store, but I'm gonna now renovate it to basically move forward. And I think that's like, it's a significant point, that 100 days, and being able to finally like say goodbye to him and the past and actually allow yourself to move forward. แล้วอีกเรื่องนึงอะคะ I'm such a sucker for back hugs. Oh, they're so cute. ได้ยัง คุณวานมีชื่อในใจหรือยังคะ มีสิ เดี๋ยวเราเขียนให้ดู นี่ คุณวานจะเอาชื่อนี้จริงๆเหรอคะ ชื่อนี้แหละ ตรงตัวแล้วก็เป็นจุดขายสุดๆ The foot on the wood. Is this gonna be another merch thing? This whale whistle hair tie?
so cute. I don't know how good the painting is with their hands like that together though. เสร็จแล้วคุณวานเฮ้ยคุณวาน Hang on. So let me explain this. It says Ran Chamla. And so okay, Ran means shop, right? Ran Cham means like grocery store, convenience store thing. But Chamla means like to dissect. And so when you read it like this, Ran Chamla, it's sort of like a scary name for a shop, especially with the the dripping on that. Like the way the font is also kind of scary looking, like a little bit like horror. So with this sort of font, the name of the store means like dissection shop, but I think it's another pun because Ran Cham means grocery store, right? And then the la at the end can mean like people, how do I explain la? It means like this or like yes, like when you say ni la, it means like this is it, like yes. So I think it's a pun like that, but it's just a funny name. It's a punny name for a store that's a grocery store, but it is a little bit scary if you look at it with that font, that writing style, especially with the dripping paint. เสร็จแล้วคุณวานเฮ้ยคุณวานสีแล้วเสื้อเนี่ยอ๋อโอ้ยอย่าเช็ดเดี๋ยวมันเลอะเทอะกว่าเดิมอ่ะรีบไปเปลี่ยนเสื้อดีกว่าค่ะ โอเค ลงได้ใช่ไหม Nah, help her down. Are we gonna get a moment? คุณวานถอดเสื้อเลยเหรอคะ She has to wash it. พอดีว่าเสื้อเราเปื้อนสีอะเราก็เลยจะถอดไปซัก Oh, something about this moment is romantic. I love this guitar. That bit's dry, you're missing the bit. Okay. Oh, what are you looking at, Juan? แมวน้ำอยากถอดเสื้อไปซักเหมือนกันไหม Smooth. So smooth. This is all of our heartbeats right now, right? Look at the veins on her hand. Yes. Are we finally gonna get a love scene from them? I feel like her hand was shaking a little bit there. Have you guys closed the shop yet? Is it still open? So cute. Okay, that was a cute episode, also kind of sad, but in a way like
in a good way, like in a way that like resolved the feelings of sadness about her dad, and like so she can finally move forward from that feeling and from that emotion. I think it's a really good thing, and I think this is like a stepping stone towards that. Okay, cool. Thanks for watching. Let me know if you have any questions, or chat to me in the comments. I will reply. See you next episode. Bye.